Haukar sem voru fyrirleik með 9 stig eftir 4 umferðir fengu nokkur fín færi í leiknum. Jónatan Ingi Jónsson átti marktilraun á 50 mínútin eyjamenn björguð á línu. Jónatan Ingi var svo aftur á ferðin á 15. mínútu þegar átti hörku skot í markramann. Halldór Páll Geirsson í marki IPVAF líklega fegin þarna. Eyjamenn fengu líka sín færi í leiknum. Kassa Gæ náði skotur nokkuð þröngu færi á 27. mínútu en Gunnar Nilsen varði í marki FH. Þegar 15 mínútur voru eftir átti Brandur Olsen þetta skot að marki en boltinn fór í varnarmann IPVAF og í horn. Lagleg sókn FH-inga en ekki kom markið. Hvorugu liðinu tókst að skora í dag og jafntefli niðurstaðan. Eyjamenn lyftu sér af botninum, voru fyrir leikinn aðeins með 1 stig úr 4 leikjum. FH-ingar eru nú jafnir Blikum á toppi deildarinnar en Kópavogsliðið á leik til góða. Ég hefði vilja fá. Þú voru ekki eins og best verður á kosið á Akureyrarvelli. Völlurinn þungur og erfiður. Kristján Martínez, markvörður KA, var fyrir meiðslum í upphitun þegar hann fékk bolta í höfuðið frá samherja. Aron Elí Gíslason tók stöðu hans í markinu í sínum fyrsta leik í deildarabestu. Aron Elí aðeins eitt mark í hálft annað ár. Það var fátt fína dræti fyrir norðan og sóknarleikur liðanna þungur og lítið marktækifæri. Norðamenn hættulegri ef eitthvað var. Keflvíkingar komu norður til að halda hreinu á landastigi og það tókst. Niðurstaðan markalaust jafntefli. KA með 5 stig í 9. sæti. Keflavík í næstneðsta sæti með 2 stig. Aðstæðurnar eru bara ömurlegar. Það erfitt að spila. Extravellinum í Grafarvogi í gærkvöldi í blíðskaparveðri. Fyrir leikinn voru liðin jöfn að stigum eftir 4 umferðir. KA-ingar náðu að skapa nokkur ágætt færi í fyrri hálfleik en ekki kom mark. Kenny Choppart átti dauða færi á 25. mínútu þegar hann komst fram hjá Þórði Ingasinni í marki Fjölnis. En Choppart náði þó ekki að nýta færi þar sem Almar Ormarsson var réttum maður á réttum stað og bjargaði á marklínu. Fjölnismenn fengu svo nokkra hornspyrnur í röð og uppskárur einni þeirra, fyrsta markleiksins, en þar var Arnór Breki sem skoraði úr föstu skoti og kom heimamönnum yfir. Niðurstaðan í hálfleik 1-0 fyrir heimamönnum. Seinni hálfleikur byrjaði rólega og spilaðist leikurinn ágætlega hjá báðum liðum. Á 51. mínútu dró til tíðinda þegar Þóroddur Hjaltalín dæmir vítaspyrnu þegar Mario Tejavits braut á Björgvinni Stefánssyni. Pálmi Rafn Pálmason fór á punktinn og skoraði af öryggi. Loka tölur á extravellinum 1-1. Ég vil að vinna leik, við áttum að... Hann fekk fylki í heimsókn í Garðabæinn. Guðjón Baldvinsson skoraði fyrsta markið á 13. mínútu 1-0. Ekki vandraði með þetta. Á 21. mínútu lagði Þorsteinn Már Ragnarsson boltan á Hilmar Arna Halldórsson sem tvöfaldaði forustuna með sínu 7. marki í deildinni 2-0. Magnaður leikmaður þar á ferð. Baldur Sigurðsson innsiglaði samfarandi Sigurð Garðabæinga þegar 8 mínútu voru til leiksloka, lokatölur 3-0. Stjarnan með 6 stig í 5. sæti, Fylkir með 7 stig í 4. Það jafnaði forustuna heimavelli á 13. mínútu. Aron Jóhansson lét vaða á markið og Anton Ari Einarsson, markvörður Valsmanna, missir boltan undir sig 1-0. Afar klaufalegt hjá markverði meistaranna. Valsmenn svörðu fyrir sig undir lok fyrir hálfleiks. Sindri Björnsson var felldur í teignum og vítaspyrna niðurstaðan. Patrik Pedersen framkvæmdi spyrnuna og jafnaði metin fyrir Val 1-1. Undir lok leiksins fengu Grindvíkingar aukaspyrnu. Hosé Sido tók spyrnuna og það óvænt að segja að hann hafi smellhitt boltan sem söng í netinu 2-1. Fallegt mark. Algjörlega magnað. Loka tölur, Grindvíkingar 9. sæti og hafa valdið vonbrugðum í upphafi mótsins. Víkingar byrjuðu betur gegn toppliði Breiðabliks í ágætum aðstæðum á Kópavogsvelli. Arthór Ingi Kristinsson var sterkur í liði Víkingar og myndi á sig á 11. mínútu og á þeirri 20. varði Gunnlaugur Gunnlaugsson kollspyrnu frá Arthóri. Alex Freyr Hilmarsson skaut fram hjá á 23. mínútu en fyrri hálfleikur var markalaus. Breiðablik var betri aðilinn í síðari hálfleik. Gísli Eyjólfsson átti skot í tréverkið þegar 4 mínútur voru til leiksloka. Bolti niður og inn fyrir línuna, en dómari leiksins stemdi ekki mark. Pepsi mörkin sýndu fram á það í gærkvöldi að boltinn fór allur inn fyrir línuna og ljósta blikar voru rændir marki á heimavelli, mögnu tækni. Niðurstaðan á Kópavogsvelli markalaust jafntefli, Breiðablik á toppnum í deildinni með 11 stig. Víkingar með 6 stig í 9. sæti. Fyrri hálfleikurinn var...